Hello, a very good morning, everyone. So, today we are going to discuss the lecture, okay, the medieval history of Uttarakhand, and we will talk about the next Chand ruler of Uttarakhand, that is the रत्ना चंद. ठीक है. सो रत्ना चंद से पहले हमने भारती चंद के बारे में पढ़ा था. ठीक है कि भारती चंद established the independent Chand royal dynasty after liberating the Chands from the rule of deities. ठीक है. After Bharti Chand, his son Ratna Chand became the ruler. ठीक है. And he extended his regime by defeating Katuris and building the friendly relationship with the deities as well. ठीक है. He defeated Nagmalla. Nagmalla is the chief of the deity army. ठीक है. Who had dethroned the deity ruler and gained the ruling power. So he defeated the Nagmalla. ठीक है. Got it, everyone? He visited Jageshwar Dham and donated his numerous villages for the management of the temple. ठीक है. So रत्ना चंद के बारे में हमने क्या क्या पढ़ा. रत्ना चंद इज सन ऑफ द भारती चंद. He defeated Nagmalla, who is the chief of the deity army. ठीक है. He visited Jageshwar Dham and donated the villages for the management of the temple. ठीक है. And he was the first ruler who had banned the Bhumi Bandobast. ठीक है. Got it, everyone? Okay. Now, after the Ratna Chand, Kirti Chand became the ruler from 1488 to 1530 AD. ठीक है. And he was the first king who had defeated the Gadwal ruler. ठीक है. Similar to the Chand rulers. ठीक है. The Chand rulers in Gadwal. ठीक है. The Pawar dynasty is being progressing. ठीक है. So at that time Ajay Pal was the ruler of the Gadwal region. ठीक है. So Ajay Pal was the contemporary to the Kirti Chand. Kirti Chand is ruling in Kumaon region and Ajay Pal is ruling in Gadwal region. So this Kirti Chand, he defeated the Ajay Pal. ठीक है. Got it, everyone? Okay. Now, after the Kirti Chand, ठीक है, the Bhisma Chand, ठीक है, was the most important ruler. ठीक है. Bhisma Chand is the most important ruler. ठीक है. Bhisma Chand ruled from 1555 to 1560 AD. ठीक है. And this Bhisma Chand, he wanted to transfer the capital from Champawat to Almora. ठीक है. So he was building the Khagmarra fort in Almora. ठीक है. He was building the Khagmarra fort in Almora so that he can transfer his capital to Alamnagar. Alamnagar is what? Alamnagar is Almora. ठीक है. Alamnagar is in Almora. ठीक है. So he wanted to transfer his capital from Champawat to Alamnagar or Champawat to, it is also called Khagmarra. So he wanted to transfer his capital from Champawat to Khagmarra. So he was building the Khagmarra fort. ठीक है. Who? The Raja Bhisma Chand. ठीक है. After the death of Raja Bhisma Chand, the Balu Kalyan Chand had shifted. He adopted the Balu Kalyan Chand. He was the adopted son of the Bhisma Chand. ठीक है. Got it, everyone? So this Balu Kalyan Chand, he won the Khagmarra and Ramgarh region with the help of the Joshis, local Joshis and other castes such as the Fatiyals. ठीक है. And he also won Mankot region. He won so many regions. He was one of the most technically sounded ruler. ठीक है. Of the Chand dynasty. ठीक है. He fulfilled the wish of his father and shifted the capital from Champawat to Khagmarra. So question came, who was the ruler who shifted the capital from
Champawat to Khagmarra. So he was the Balo Kalyan Chand. But you have to understand that who built the Khagmarra fort? Khagmarra fort is built by Raja Bhism Chand, but the capital is shifted from Champawat to Khagmarra. It's by Balo Kalyan Chand. And he was the ruler who built the very beautiful city, that is Almora city, in at when? In 1563. So he built the Almora city in 1563. Okay, got it everyone? Okay. So he was also given the title of Maharaja Dhiraj Kalyan. Okay, he was also given the title of the Maharaja Dhiraj. Okay, he was called the Maharaja Dhiraj Kalyan Chand. Got it everyone? Okay. And he also built the fort Lal Mandi Fort. And in 1563 he built the Almora city. ठीक है, सो हमने कल्याण चंद के बारे में क्या क्या पढ़ा. हाँ, क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि वॉज द चाइल्डलेस किंग ऑफ द रूलर. ठीक है, तो चाइल्डलेस किंग ऑफ द रूलर इज द बालो कल्याण चंद. ठीक है, एंड हु वाज द अडॉप्टेड सन ऑफ भीष्म चंद? बालो कल्याण चंद. हु शिफ्टेड द कैपिटल फ्रॉम Almora to Khagmarra fort is the Balo Kalyan Chand. Who built the Almora city in 1563 is the Balo Kalyan Chand. ठीक है, एंड अगर थोड़ा डीप पे क्वेश्चन आएंगे तो डीप में क्वेश्चन आ सकते हैं कि हु वॉन द मानकोट रीजन. हु वॉन द मानकोट रीजन एंड इंक्लूडेड इन इट्स रिजिम इज द बालो कल्याण चंद. ठीक है, गॉट इट एवरीवन? ओके. नाउ आफ्टर बालो कल्याण चंद, ठीक है, फ्रॉम 1568 to 1597 AD, the Rudra Chand, who was the son of the king Balo Kalyan Chand, became the ruler. ठीक है, and during his period, ठीक है, the economic prosperity of the Chand royal dynasty prospered. ठीक है, he was very fond of literature. This king was very fond of the literature, arts, etc. ठीक है, सो एक प्रॉस्पेरिटी जो होती है इकोनॉमिक के साथ साथ एक लिटरेचर प्रॉस्पेरिटी वो प्रोग्रेस होने लगी ड्यूरिंग द टाइम ऑफ द रुद्रचंद. ठीक है, रुद्रचंद के कंटेम्प्रेरी कौन थे? रुद्रचंद के कंटेम्प्रेरी थे अकबर. ठीक है, और ये चीज़ हमें कहाँ से पता चलती है? अकबरनामा से. ठीक है, जो अकबरनामा है, अकबरनामा मेंशन द रुद्रचंद इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट लैंडलॉर्ड ऑफ इंडिया. ठीक है, गॉट इट एवरीवन? गॉट इट. ठीक है, so he was the son of the Balo Kalyan Chand. He was contemporary to the Akbar and it is mentioned in the Akbarnama. ठीक है, and he built a very beautiful city, that is the Rudrapur city. Almora city is built by Balo Kalyan Chand. Rudrapur city is being established by Rudrachand. ठीक है, got it everyone? Got it. He also built the Sanskrit Vidyalaya and the Mal Mahal. The Mal Mahal you can see in the Almora, very beautiful mahal. It is built by the Rudrachand. ठीक है, ड्यूरिंग द reign of the रुद्रचंद, one war we can see that is called the Batangad युद्ध or Gwaldam युद्ध, also called as a Gwaldam युद्ध. It is between the Balbhadra Shah, who was the ruler of the Gadwal region, ठीक है, and the रुद्रचंद. ठीक है, there is a war between the रुद्रचंद and the Balbhadra Shah, and this war is known as the Gwaldam युद्ध और बदनगढ़ युद्ध. ठीक है, एंड ड्यूरिंग दिस वार वन ऑफ द ग्रेटेस्ट सैनिक और वी कैन से सेनापति ऑफ द रुद्रचंद नेम इज द पुरुषपंत डाइट. ठीक है, गॉट इट? ओके, सो दिस रुद्रचंद, he was very fond of the literature, art, and and he was also fond of the intellect minds. ठीक है, so he divided the Brahmins. Brahmin was considered as the most intellect at during the time of the Chand rulers. So he divided the Brahmins into 3 categories: Chauthani Brahman, Tithani Brahman, and Pitliya Brahman. ठीक है, so question came, right, कि who had categorized the Brahmins into 3 categories? So he is the Rudrachand. ठीक है, and there were many books being written by the what we can say the Rudrachand.
सच एज द त्रिवेणिक धर्मनारिया, ठीक है, उषा रुद्र गौद्या, ठीक है, एंड सैनिक शास्त्र, पौड़ी पंद्रह विश्व, देयर लॉट ऑफ बुक्स बीइंग रिटन, ठीक है, बाय दी रुद्रचंद, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल दिस सैनिक शास्त्र, इट इज ऑन द आर्ट ऑफ बर्ड हंटिंग इन संस्कृत, ठीक है, आर्ट ऑफ बर्ड हंटिंग, कि बर्ड को कैसे हंट किया जाता है, संस्कृत में लिखी गई है बुक, ठीक है. ही इज वेरी फॉन्ड ऑफ द लैंग्वेज कॉल्ड द संस्कृत, ठीक है. गॉट रेफरेंस. सो हमारे पास क्वेश्चन क्या क्या आ सकता है रुद्रचंद से. रुद्रचंद से क्वेश्चन आ सकते हैं कि रुद्रचंद के कंटेम्प्रेरी कौन थे, तो इट इज द अकबर, ठीक है. अकबर वॉज द कंटेम्प्रेरी. अकबर के अकबरनामा में रुद्रचंद को एज द ग्रेट लैंड लॉर्ड ऑफ इंडिया बताया गया है, ठीक है. रुद्रचंद ने अपने जो भी ओके, रुद्रचंद जो कि बहुत फेमस थे किस चीज़ के लिए, लिटरेचर आर्ट्स के लिए, टेक्स्ट के लिए, संस्कृत के लिए. सो ही हैड सेंट द यूथ ऑफ हिज स्टेट टू कश्मीर एंड बनारस टू लर्न द संस्कृत, एंड ही एस्टेब्लिश द संस्कृत विद्यालय इन द स्टेट ऑन द रॉयल एक्सपेंडिचर, ठीक है. गॉट इट. रुद्रचंद ने रुद्रपुरस्टी बनाई, बहुत सारे टेक्स्ट इसने लिखे सच एज त्रिवेणिक धर्मानेरिया, उषा रुद्र गौद्या, ठीक है, और सैनिक शास्त्र, ठीक है. रुद्रचंद ने मल्ल महल बनाया अल्मोड़ा में, ठीक है. और रुद्रचंद ने ब्राह्मण्स को 3 कैटेगरीज में क्लासीफाई किया. सो दिस इज व्हाट इज ऑल कैन बी आस्क्ड फ्रॉम द रुद्रचंद, ठीक है. उसके बाद रुद्रचंद के बाद हम बात करते हैं किसके ऊपर, लक्ष्मीचंद के ऊपर, ठीक है. सो लक्ष्मीचंद को बहुत बार क्वेश्चन आता है कि हु इज नॉन एज द लखोली बिराली. सो लखोली बिराली इज who is the nickname of whom? It is the nickname of Lakshmi Chand. Lakshmi Chand ruled from 1597, right? Lakshmi Chand ruled from 1597 to 1621 AD. ठीक है. After the death of the Rudrachand in 1597 AD, his son Lakshmi Chand ruled the Kumaon area. ठीक है. And this is the ruler who attacked the Pamar dynasty in Gadwal region for 8 times. So he lost 7 times, and 8 times he won. So question can came, right? Who had been attacking the Pawar dynasty for the 8 times? It is the Lakshmi Chand. ठीक है. और जब पवार ने पवार लोग कुमाऊं से हारे, राइट, एंड कुमाऊं वॉन. सो एक फेस्टिवल बनाया जाता है जिसको कहा जाता है खतरुआ. खतरुआ इज सेलिब्रेटेड कुमाऊं in the region in the memory of the army, ठीक है. खतरुआ कौन थे, खतरुआ इज द चीफ ऑफ द पवार डायनेस्टी, ठीक है. सो उस टाइम पे रूलर कौन था ऐसा पूछा जा सकता है. तो उस टाइम पे मानसा वाज द रूलर हु वाज बीइंग डिफीटेड, और उसके जो चीफ थे, मानसा के जो चीफ ऑफ पवार आर्मी थे, खतरुआ, ठीक है. वो जब डिफीट हुए तो इन पवार रीजन्स, इन कुमाऊं रीजन्स, द फेस्टिवल खतरुआ इज बीइंग सेलिब्रेटेड, ठीक है. गॉट इट एवरीवन. Got it. So he was very fond of the temples. So he constructed buildings, temples, etc. He constructed the Bajnath temple. Bajnath temple in 1602 he constructed. This Bajnath temple is where? This Bajnath temple is in Bageshwar. Okay? Got it everyone? Got it. So this is all we learned today. Thank you everyone.